soalan abu perasaan dua gadang rangagi abis seri cerita masuk dia tumpung ke abang kejadi borong siko atabang saja ni tabang kalurah aduh pokok cerita pangkaja di bonjo namo nagarinya dari gua ke pasar talang manuka dalam pekedaian Endu berdua bakado orang adito untuk coba biarlah panjang talang di subarang ambil ke batang junjung si ada elai saya untuk gadang si ene gak sari selang bahasa disi orang Cina membalik sendok ke pengakan nasi dalam pinggan kan saya jua pokok elok adik lain turut aman Naruyan latabang burung katiti menyaso aminun katapian bapuluh tahun baturutan beranak seorang kepemena jalan nak rang tapian kebaru
jalan lubuk bayu. Anak seorang atau enggak babele aduan heroin namo de amandenyo. Mandasi-dasi bonai amba memuke anak rang di kota. Siti Roina anak ama pamenan mato de abaknya. Anjalai di ujung tanjung berdarai-darai sularonya. Secara idui dalam kampung amak jo abak kayo jo. Borong gagak tabang kaladang siku dia teh batang laban. Kok sawah batumpak janjang lumbung berdiri di halaman. Borong mondo tabang ke sawah makan padi masa muda. Amak kayo abak batua aduane mama datu orang di bonjo. Basimpang jalan kota tinggal kekate jalan pauh limo. Gadanglah patui ke sekolah main bawa mak ke baknya. Panjang jambatan panjang alinan sinananggang ngadang muharonyo. Mangko kawa dimbawana baroina tentangan roina anak kita. Burung malam tabang sejoli menyasuk minun masuk banda. Anak lagadang dipandangi elok dia suha sekolah.
Barang malam tabang kasawa engok dia teh dalu-dalu. Engok diganggam tangan Allah panjang jo singke balun tantu. Arba amalelu bu abayo Jira bajerong pakadayan Bakadayan kayu kale campuyo anak ay tawa Ketika kita idu-idu Anak mendapat kepandayan Kok jampang awet pendek Indah tak canggung anak tinggal Membobong tabang baru-baru Menyasuk minum katapian Kata sampai anak labai imbau kemari Lah roinah dan kecean Kayu tanam jo kandang ampe Malaki pasar bu alung di sinan tinggi pendakian Anak martabat dari kete Basimpu duduk kandek kandung Apakah ambo baimbauan Dari jambak ke balai dukung Babaw suto tarang bulan Pado baili ndak batang turuinai Amuh sekolah di masuan Babamban tapi banda Nyogati anak rakoto Ari manjalang tengah hari Ko iyo ambo kasih kola Buntiang ladok lugau suto mae Buntiang yerek buntiang kini Marimbot talang de boki Ambil pemaga pasumayan Soal disuto ndak amaromi roina Ambil lah bendi pikapakan Raba-raba tabang karimo Barolang makan tengah sawah Siku di batang si beremin Sadang barondiang-rondiang jua Kapasa mak dak kapaya Malinte lalu toke kain Membubang tabang baru-baru Siku di atas 5 kape Satu tanpa Allah baimbau Babeleng tagak arang mengalih Layang-layang tabang malayang Enggok ada teh kayu mati
Bemacam dasar narang kambang ragu rawinah mencari. Kebalai anak tanah sirah, kepulang baula sambuang bakadai anak rangalai. Kelebu hijau jonan merah, ado bayi jamu tarwa, cukup ibakunya bunga inai. Siun pulawai oranin pasagadang sudah kepama bayi maloloh toke turun janjang. Marimbo talang di bukit di balik batang kayu jati. Sudah bagontiang lah bajai bagalui banang josi koci. Dendayu burung si dendayu, enggok di hati batang laban kama kolah ka enggok anyo. Namun semalam malam itu sapi yang hendak balaloan abah tabah orang 20. Susun daun ruku-ruku pengulai lau aso-aso. Bapik jamurai ateh kayu Siti Rohina lalo jua. Dan Cino membalik sendok pengakan nasi dalam pinggan. Jagolah Rohina dari lalu anduk je sabun balampean. Yo babamban tapi banda maleo-leo dalam ladang. Ko iyo kau kasih kola Rohina mandila doolong. Akabalanga